Seda piiri oleks saanud paremini välja ehitada, kui tegelikult 2019. aasta augustis ei oleks valitsus, tolleaegne valitsus otsustanud seda vähendatud kujul teha. Arvestades, et EKRE teeb Kremli-meelsetega koostööd, on see igati loogiline, et teie just seda vähendamist olete otsustanud teie siseministri näol, et seda piiri tegelikult nõrgendada. Aga meie igal juhul lähme selle piiri ehitamisega edasi ja oleme selleks ette näinud ka vahendid, sest ma olen teiega absoluutselt nõus, et seda piiri tuleb tugevdada. Hetkel seda survet Vene suunalt ei ole, aga see ei tähenda, et seda ei või juhtuda. Aitäh. Vahepeal on tekinud protseduurilised. Henn Põlluaas, palun. Aitäh, austatud eesistuja. Mul on selline küsimus, mis tõstatus siin ka eelmise nädala infotunnis, kus peaminister selle asemel, et vastata Riigikogu liikmete küsimustele, hakkas neid solvama, valetama, vassima, nii nagu praegu ta tituleeris EKRE, et EKRE teeb Kremli meelsetega koostööd ja selleks, et piiri ehitamist kahjustada ja nii edasi ja nii edasi. Ma väga palun, kutsuge peaminister korrale, see ei ole ei viisakasega kohane vastamise asemel hakata hoopis Riigikogu liikmeid ja Riigikogu kuuluvaid erakondi lihtsalt maha tegema ja mingit vaenulikku propagandat levitama siin. Aitäh! Protseduuriline Mart Helme. Jaa, ma juhiksin ka peaministri tähelepanu sellele, et Reformierakonna ajal toimus massiivne rahapesu. Venemaalt Reformierakonna ministrid olid tõenäoliselt sellest teadlikud, tõenäoliselt tegid sellele katet ja loomulikult on Reformierakond seda pidi kõige otsesemalt Kremli meelne ja Venemaa huve esindav erakond Eestis. Selleks, et jätta muljet nagu teised oleksid Kremli meelsed, ongi ju kõige parem kaitse alati rünnak. Palume peaministril oma erakonna rahapesu skandaale mitte varjata libauudiste tsiteerimisega ja valesüüdistuste esitamisega Riigikogu puldist, seda enam, et need ei puutu absoluutselt arupärimise teemasse. Aitäh! Urmas Reinsalu, protseduuriline. Jah, ma tahaksin kutsuda üles nii olulises küsimuses, nagu seda on Eesti piir, Eesti julgeolek, me inimeste turvalisus, rahvuslikule koostööle. Ärme pillu süüdistus ühelt või teiselt poolelt, vaatame koostöövaimus, mida meil annab ühiselt paremini teha. Seda ootavad meilt Eesti inimesed praegu, kes nõudlikud vaatavad Tompe poole. Aitäh. Saan ainult alla kirjutada sellele viimasele üleskutsele ja laimusüüdistustest peaks hoiduma. Rene Kokk, palun. Aitäh, austatud aseesimees, lugupeetud peaminister. No tõsi ta on, et immigratsiooni surve Balti riikidele on suurenenud siin viimasel ajal. Ja siit kohalt küsimus, et kuidas teile tundub, kas see on ikka kõige mõistlikum, et me praegu Eestis oleme lammutamas, survestamas siin meie jõustruktuure vaktsineerimisega, mitte vaktsineerimisega, laseme inimesi lahti, juba esimestel on käes koondamisteated ajal, kus meil tuleks just kokku hoida ja vaadata, et kõik oleks valmis tegutsema, kui selleks vajadus on, et meil oleks need kõik positsioonid mehitatud. Et kuidas teile tundub, et kas see on ikka mõistlik käitumine? Aitäh! Aitäh! Kõigepealt igaks juhuks ütlen, et see Kremli meestega koostöö ei olnud süüdistus, vaid see oli konstanteering, sellepärast, et seda on Mart Helme ise ka ajakirjanduses kinnitanud, et see koostöö siis on toimunud. Aga nüüd vastuseks küsimusele, mis puudutab vaktsineerimist, siis igal ettevõttel, igal asutusel on võimalus teha riskianalüüsi ja kui kaitsevägi, politsei, piirivalve amet ütlevad siis seda, et nad ei saa oma tööd muud moodi korraldada ja see, et inimesed, kes peavad julgeolekuga tegelema, jäävad haigeks, on samamoodi julgeoleku risk, siis mina usun, et see töö on seal korraldatud niimoodi, et tegelikult see
funktsioonid oleksid täidetud. Ja kui kaitseväes näiteks üle 90% on vaktsineeritud, siis see ei ole igal juhul ulatuslik probleem. Nagu ma infotunnis teile juba vastasin või teie kolleegidele vastasin, siis vastavalt riskianalüüsile on võimalus siis võtta kasutusele erinevaid meetmeid ja inimeste vallandamine on kõige viimane siis võimalus ja noh, ma usun, et seda võimalust ei kasutata kuidagi kergekäeliselt, sest tööjõudu on igal pool puudu ja töötajad on igal pool hinnas. Aitäh. Mart Helme, protseduuriline. Ma kõige otsustavamalt protesteerin valetamise vastu Riigikogu puldist. Valetamise vastu. Esiteks, missugused tõendid on teil mingitest kremlimeelsetest? Missugused tõendid on teil, et ma olen kohtunud kremlimeelsetega peale ajakirjanduses pandud siltide? Teiseks, mida ma olen kinnitanud koostööst kremlimeelsetega? Kas teil natukene aruraasu ka peas on või on teil ainult propaganda mingisest meemid seal? Lõpetage palun valetamine, valesüüdistuste esitamine, mis algas sellest, nagu meie ei oleks piiri välja ehitamisega tegemist teinud. Vabandust! Meie erakond, minu isikus, oli see, kes piiri ehitamisega kontrolljoone täpsemalt ehitamisega üldse algust tegi, sest teie äpud ministrid ei saanud sellega hakkama. Aitäh! Urmas Reinsalu, protseduuriline. Lugupeetavad parlamendi liikmed, ma kutsun meid üles veel kord selles julgeoleku olukorras, milles me asetseme koostööle, lugupidavisele käitumisele ja vastastikuse süüdistuste loopimise asemel püüdma siin tänases arutelus leidma lahendused, mida me saame teha tõhusamalt selleks, et Eesti inimeste julgeolek oleks kaitstud. Aitäh. Ma julgen lisada siia ka veel valitsuse liikmed.